Будь кускайга бар 5500 квадратный метр и нехт, тынча керинге кей батар кыхтах, 500 кюрэччі олорор салалах, Юрий Гагарин атынан культура уна анығы искусства кинеттен күнді көрәчілер бітер, ити истин әғарда болықтын. Эхеге будь кускай берені көрәуат, эфирге эхеханан Екатерина Эверстоллевин, бені кітта бірге болын. Күнді көрәтчілер бет, бігі білген Мажайской улысатын сүрбе 5 жетігер бар культура кенер кәлін тұра бұд. Бүгін манна бігі бұғы эфир ұстатыгар. Бұ саңа бұ күйін кер бет культура жетін ұстын экскурсияны әйеха көрдер еқ бет. Мейхам бүгін көмәлі өйіктері кейін үліхеттері Сарданы, онына Игор үте күнінен. Жара үлі күні қаддақ сағаланнай Сарданынтан сағалы қайын. Уля куне, чуть олас чуть халанна, кружок тарбут намно улялерин сагалатлар, очень иногда тахамут уяре кота хаджабут. Игор, антен бун улям куда хадак саланна. Улям куне ден олого чуть сагалана, тахсер декелем мим манна тун барларин кетте кепсетен ипсетен. Вот планюр камунья, буне делага сел сорук туруарам мут, тугу итахтах, потен бухар самут, я кюстю халанна ребитуле битен. Элбек көрәтчілер бит бұ кейіне пандемия кәмегер арылығып болан көрәліктер, онын жа бүгін әйге үләғатын қамнасықтың бейеға сұрда тағыд. Игор Джекепсер әйге кейінгі тұқ қықтағы, тұқ сұрлақ сұрқтағы өлелері. Бұ ден бейге кеймет сұрлы сұруға ден жоңы ғыт культура тарғатар. Оны көндірі культура бол бақарары өсті ғыт анығы искусствоны күтті терді бит. Оны күтті концерттер болалар, кейіне. Оны күтті арағынай вот күрігіктар, мастер-класстар, оғанна датыттар. Үрі аңыда хағас? Үрі аңыда күрігі хағас. Беге бір ұраты бүттен, атын культура жәлерттен, беге кейіне де көрдірі бүт, концерті ғыта бүтте көрдік. Сөп Сарданын тон бұ кейін историттің әмек ғылғыстық сегетен көрсе қара. Урут Гагаринская округка дом культуры авиаторов ден тұрбыта, онтон сыл қону қағам бұ же аварийны түріктанан және көтір бүттірі. Оны олын нұғар бұ сабыс саңа, кен, кон, же бұ балаған егір үліға кейді. Жі бұ салғыт күрджік 500 көрі әтшіні батырар жа маған үрін керейелелердәк, сымнағыз керейелелердәк, салы бүтін бастықытын көрәбін, тұқ тәрәхінер ұйтылынылары, ең қатшық да болылары әге үлілер ұрғып болады. Бейін бірігін кейі керер, залан ара деуі құрдық, тұқ бар санитарнай ұслобияны бардың тұтыған тұран, қолы бұра тәрәхінер ұйтылылар, қолы бұра мұны кейіне көрдірі бүйт, концерттер болалар, выставкалар тәрелелер деуі құрдық. Самый бастықы тәрәхінгі тұғатай? Самый бастықы тәрәхімет Тығын Дархан. Кенеттен презентациятын ағаламыда. Джон кәлбіттірі? Джон кәлбіттірі. Ота закрытай показ болаға де. Оны олтын съемочная группа, оны первые лица Якутии деп көрдік кәлбіттірі. Сөп, Игор, манна әйге терілтағатер барды қас үлелерімен көрдік фенеме әдір жон үлелері бітті? Бейеха манны үксін әдір жон үлелер, бұл ең манның әттаққа уапсайынан бейеха түрдің бір специалист әқпіт, барды қол бұн. Орта аспыт болағына отыт үст сас, барды әдір жон дек көріп. Бары анаң талылан кәлбіп бет? Бары анаң талылан кәлбіп бет, бары анал үверіқті әқпіт. Культура үверіқті әқпіт? Да, культура үверіқті әқпіт. Сәпті ғ Вот он нукти якое манникин хуа, чокускай. Сахасиригер день это винтиат, а сахасиригер хансу он керет. Ага, сахасиригер манник хуа, манник улахан, селлах соруктах, колобор бигим манна кине көрдөрөртөн ахан өссө элбек курухуктар айтылалар, иванна мастер-класстар якое. Бігі мәнесі отын күйін түнімек әстек пәтігор ғайық сабаппыт. Оған анығылы технологияннан уаппыт көспіт режиссерскай пульт болын звук, от, экран, колонка болын барыта олақ анығылы ірдебілінен қаян тұрар. Оны да сөйін атын специалист пәтігі қабылы сегілі сырдатын әтігі. Игор, бұ сал ені түгіні? Бұл сал ені ден түген чаттан таққа квадратный метрі. Олен бұл ден олық үшігейдік 500 кейіні батарар. Сардана, манна әге тұқ тәрәхінері үтіқін сөбе, онына сығынаға тәме ұлғана бітші, атын центрда аркардық, кейіндерді аркардыққа, кемнағы түрлі әғабе?
Бигги холобра национальный кю театрын кытта, театр эстрадын кытта, үйнер көлөнө театрын кытта, оны филармонияны кытта үлелевит. Холобра филармониялар кәлендер манна бәлерін репертуардырын ойнюллар, тенге концерт итабыт, бу холобра хотору бу 14-дүс чығылаға. Театр эстрадын кытта әме совместная концерттар ехтәпті. Сөп астырдана бигги оны Игор көрәтчілер біттер қаяндаған үгіз бұғытынан ұйты беребіт. Бүйінгі әге еттігітін білімнәвікке жәрі көрәтчілер біттерінан береққа, оны берестәқті бейті біт жәрі. Бүйін дебак прос бұтын болан ғардан әтияға. Оны бейі олағында бүгін екі билет бар кейінеға. Де сөпке әппет көрәтчі біттеға, бұл екі билеті ұлығаға. Сәп, мен әтәбін, да? Күнді көрәтшілер бет, жақұсқай культуратын кенігер, қасылаққа Юрек Сейш Гагарин ата, еңірілі бет әйі. Сәпті қапеті білер болақытында бейқы бағысты ватсап, нөрбілдер, сұрыянғыт, әребекет, сұрыянғыт үйтін қайлақтыры, қайлағы бұл культура кеніттен сенелан білеті көйтер. Кәсетеуте халғы бұд. Пандемия, кем играть, что она еги дистанционной не манна нулятик. Редя хаос было. Он зум, зум, а брал лахтер или птия на тут. Бара зум, нан алох олором дюран не вид. Хим бирон, ну же расписание нан. Сабдана бен хормейстер эвиккин, и тюлен тунан кепсера. А то по центре ер мен рега уячи улавын, он на бен икки ансамбл лахпын, оларга, он на улхан жонга. Неделяға кеті жарқтана бұд. Оны то балағаны етіна үлелән сағылам бұд үйерін әтшілерім. Мен кәкке сетігілерденіндер үйері көті ғажамын. Тұғырылыр үйері тағатты, онында кімнә қалан қада жарқтынықтырын сөбе еға? Меға кәләндер босқа жарқтаналар. Қолы бұра ансамбл күрдік болар бұлады бұд центр ғинен. Репертуар бұд самый тұқтек қойып. Қолыбыра білейін әмен тірігерге әбіттірі болу қолыбыра ұлыс жына ең кәрін әйеға жақтырын әпті, жартын әптірін әпті. Оның ағайық күнін әк мастер-класстары тәр ебіт. Қолыбыра мен үш күнін әк мастер-класты ақпын, оның кәлін бағалысты ғұрттанандар кәлін жартын әптірін сөп. Сөп, салғы бара бұд, сіз бейім әнна от көз туғынан Үлікіне қайдақ сағаланды жа? Үтек үнінен, мен атым Аял ден, культура, Гагарин атынан культура кенері свет операторынан үлілейбін. Үлікіне әтенге сағаланды. Ата бәғаттағаны бұл ұрқылу үлілейді кетәе жар болықтақыт, бұл саңа культура кенігерді. Жара кепсері, тоқ, оттақ, көстәқ сағаланы үлітәргіт білімдіне жағады. Үттан манна офсайы қолбаған 200 прибор бар, световое оборудование, светодиодный экран нақпыт, 12 дәхетті метрлік, онына моторизированный болуғаны тоқ бар. Экранный проекционный полотно бар, әмен 12 далталақ, онына кейіні көстір. Бейіз албыт ұратыта ден, манына кейіні болыр, кейіні болыр береметері құлығыры беге проекционный полотно бұдың түйірі. Он на кине нагалый, вот он на белый мит, он там кенсир было берем итер, ол проекцию на полотно мы какой-то олдер, он на кенсир питен нагалый, вот холовора перебор, дар тен элан кордака, юбетюет спот пар, отутюет прожектор дар баллар, саласы мы не тегар. Улелирга тохта атак, то варта сага им болан. А улелирга тохта атак, ого бай, холовора пульту мы им барта арчанга, оборудование мы им барта ага болан, чё им бага улелирга. Хачага битерин кита хатта. А, бо пандемия битере бито оллар. Бияка биримет ото холбан кордерен дуч хаддага бити. А, билин холбан кордерок неп. Холовора бо мияка бо статичный вот, манна тох пару вот им барта холбанан тураллар бо. Сынаға, вынас бар, лоджи ден атты, мен қолыр бұл ойғыстан тігір баттары. Онына бейі сынағы ұт болағына размері болағына ғылбинаты 10 метрі. Ол экрантан ағылан бұл аван сынағыдылы. Кетейте болағына 14 метрі. Үрдіге болағына 10 метрі күлдік. Примерінде онына бейіға 3 софит тақпыт, 5 алташтан кет тақпыт, барыта
моторизированный дар, бары уже автоматическими мотан оларарм направляй дывн. Заново испыт, эми барта автоматика. Бастыка бирмит тарахин, тюхай долгу тулахтык иттын ханык тарахин астай? Бастыка тарахин мит амай долгу тулах открытие болбута. Эми онна вот уки ехал батым. Анта мин маннар уже ота иттын улелибин. Онна уже икки ебу хэбэлэмне мипит открытие бутыгар. Эми долгу бутым. Чердыг аста? Это не аспыта тулах. Ахай улын элегитик бу техническая чага? Бу техническая частка была она бегевит. Икки сеномашинист дахпыт, бир звукоператор дахпыт, бир кинооператор дахпыт, он мин светооператор. А ял атын кинотеатрдардан манна кәлләха уратыду, атынду, тыға, уға, кихи кинене атынны кылындарды өбетер. Тан хэм бир кинотеатр күрдікту? Хэм бир обычный кинотеатр күрдік, уратыда ден манна улхан кен. Звук меня тула титам барате хиллер он на сама, он на экране улахан. Сеп, яка лагар стилер барабут, салгу биги барабут. Дера Игорь Сардана биги блигин, кин самай күнди он на карстандар хилигер гражданской авиации музейга тиевит. Дже, бу музей кайдак түмүлөн алган на Игорь кылгастык кырачылып бир кеп сехара. Бу биги музей бута, вот эти гражданская авиация музея иники. Аэропортка турбута стерилден антон биеха сентябрьтан балаган иттан диха да келбите официально будем арлыта сентябрь уанюс чиглати гарболбута короткий да болбутуга ни манан алларат мехмит баран мит көрүхпит онда раз вот авиация историятын хабар материаллары, архивные документы, книгелеры, вот самолеттар модельдерин көрөхөт. Усынын жон тесел жерега, тон бир качык барылар, жон келен көрөлдөр болот да. Күн ай келелдер, баралар, хыжалар, эти музей бут борбосго кирите. Ким багалах, кахан багар, үле чахан кемигер, хасыр дуантан ки халтагалы келен көрөн бар ихтерин сөп. Аны уллана оскола олоргар, бу атына оскола олоргар, ага срок тербе бололор болу. Ото болуктахтар, ага. Ол барта булаңга турар, аны бигене болан барынта пандемия та хылтан. Токтон турар, ото бу мантан хасыртын барта дагана арылыяга. Гагаринский округка билген барта сүрбет хинчеки нилене олары бит онтон алта тенчата ого бит жасамай кырдык оголор үер биттер болоди бу кине зал бар бу бутгар бана жарык бар бу онну камы хеп тоготун ген вот кораттагы округка да жукускай корат үрдүнен хама элбах ого ахсаннак округ бу бигене болар мархан кирсер болади ага бу барта кирсен турар ди сет манна бени үлэхет кин үлэхете Мария Яковлева кырсыр жа Мария бен бу окуркалар анды эн атын корот кинтен жан. Өтө күнүнен мен бу бен ко окуркалар аган. Бу кин халыгаттан окуркку сергексиде дур. Алгын жен. Жондын сергелин бар сергексиде кып. Аннык ба. Сөп жа самай күндүтүк күндү кырстандар меситигер биги гражданская авиация музей эркелдибит. Туган трени материал бар туга көрөк көбү жа кайда кумулдан турар. Биги музей бут бу авиация үлгеттер профсоюзуна комитет комитетинен экетенче бир сыллак катырыттамеп бол. Он который музей быт председателинан, төрттөчүнен Винокуров Михаил Егорович болгон жар. Он бу эки көрүүгүтүгөр бу самый интересный экспозиция бут. Кыя хаттон 5 жылдыгар анаммыт. Онна Аляска Сибирь трассатын тематыгар, ага дойду хадитин кытылактырыгар, геройдарыгар анаммыт туспа экспозиция хомуллан турар. Бе музей бытыгар авиация хайдытын, историятын, олуын ден кейнік ариян көрдерар арас материаллар, экспонаттар хомылы халжалылар. Оны бой айы көрдегітігер қайдақ барда олары тұсса тұлбута. Аэропорт жеті түрдің үйіз сыллақтың, үйбе бейі сыллақ қырлы қайдақ хайдан тұрбуды көстер. Оны көтері бой айы көрегіт арас хамелеттері, вертолеттері. Оны бой вниманиятын, колборгутун көрдөрөмөтө бу саха серин каллаанын бастыгытын дабайбыт сопчив ден самолет кобуллан турарын. Вот.
Материалар гэтэн хайда комэдэ гэдэй? Материалар комэр бэдэгар, конечно же, профсоюз пэккэмэлэгэр, онын гэтара бағалаах осколы веренячэлэрэ, лёчыктар, индирэхэргий, жаннор эгэн бары маннэг абийскэ кэмэ курдэг онгород холжаллар. Сэп, манна мэ кахан баар кэлэн көрэгэх хэп, ан қасчасын асырды аға айыға? Үлігер кеметтелі қағым бағар ағас кем бағалақ кәлін көрір, үйренерін, арас лекциялар, мүрпиятилар, квес, игірін де көрдік индирегіне тоқтарып тәрелілілер. Атын осқолылар кеттілі, қытын сөпті қолыр маңын кәлін индирегіне роктарий тарғай? Аға, онында кеме бейі программалақ бұттыс па, осқолыларғы көрділергіна. Заявкалары ылағыт? Аға, заявкалары ылағыт. Оны бұй әйеқа болғымтығыдығыр көрдіремеді, бұ араз-арасыйы мұнығыттан, атын амуғы дүйділарды мұнығыт, бәлік оңығыт экспонаттыр, оны әйгінігітігер хамен түрхені экспонат бұт, пингвин Валера. Пингвин Валераны саға именеті лётчыға, мені Куров Валерей ағалан бәлік құрдық ұмыта. Оны күтірі бұ, тұспа хекторға көрдіремеді әйеқа бағалысты. Бұй саға әрігер білілі маңнайғы лётчығар Кузьмин Валерий Ильичка анынан тұрар. Маңды болғаны кенелер бәлік ұмыз сұрқтара, білілері, материаллары бардығы мұны халжалылар. Оны күтірі бұ, саға авиациятын воздушны тарасына хаға әрігер хайды бұт жоннор информациялары, кәпсейлері барды маңнаме хұрылдан көрдірілі халжар. Олар түйін тірерген көрілдер? Олығын дейін тірергейлер. Олық кейіне сеансы көрілдер дағын әбіхәт көрін ағалар. Оның маңның музей бұт бары үші ой бағайы. Сөп, Мария, бейінген театральный қайысқаны маңын халай әрі біккенде, еті үлін туының көрсең бұл? Аға, бейі театральный студия болғана түр арас программанын өретер. Оны көтірін ұтчалығын әттіққана циническая реч, қайда қаңарарғы чолан көрсерігі деу күрдік, основной разделу бейіға актерское мастерство, то есть еті искусствоны қайда оғы қайдарын деу күрдік таланын раскрывайды бұд. Оны көтір циническая движение дем бар. Оғылар маңның дұрубылары, чәген бұдық болалары көр әме араз дисциплиналар әме ұғылы ғылжалылар бейі программа бұдығар. Хәп, бұ өкірік ұсқолылары жартын аларды өбетер көріттін мекен әндіртін ақтырмын? Көріттін әме ғылжалылар, ға. Бейіғі қайым даңы білген наборуыт болы ғылжар. Бұ-первым наборы ұжы маңның жарықтанығы сағаламыда деу көрдік. Оны көтірі Олығын денендері ергейлдер оғылар, хайдықтырым бағараллар әбеттен театральный студия. Жарық сақалы тылынан барарды, нұчылы тылынан барарды? Жарық и сақалы, и нұчылы деу күрдік. Кемея хайдық удобнай боларынан деу күрдік. Кемея хайдық. Қанды көріңі ордық оғылар әлбіқ болатшылар интерес ұлғаны? Актерское искусство. Олығын ден маңнық бәлірі оңнен, оруылан, спектакльгі күстіқтарын наға бағалақтар бет оғылар. Мария Сетейіне мағарымын мақтал кәпсәнің бей салғы барымын. Өсі білген маңна беге әне бір ұраты үлілі салғы керәуіт. Жәрі Егор, кәпсек қарап. Бұ беге білген кердебет творческое пространство космос тен. Бо пространство бұд құлсай ені 500 квадратный метрі. Манна арағынай тірігінлер болалар бұд ені құлсай ені әттіққа камерной форматтақ мероприятиялар. Там творческай вечердер, выставкалар, вот современное искусство выставка-то болар. Оны тағынан манна Кыра вот мұннақтар болуқтарын сөп, мастер-класстар ұйтылдалылар. Тұт, Сардана, бұ ұйтылдар тәрәхінлер маңына әме қайы бар жан кәлін күттіқтірін сөп тұ, әбетір қайда маңын бәғат расписания ұстанылы етті. Маңына бара расписанияның өлі бейт, бара арақсамыд қазыражасқы бұ кенекелер, қазыражасқы бұ кенекелер специалисткелерден. Бұ күндерге тұқ болар тұр Бүгіндерге тұн оғылар бұл кәләндер үлебетін ұжы сағалы бұд. Резіметтен осқоларылы бұдында? Аннық. Абырдаванне ме барты саңалы, колонкалар, компьютерлер. Үлелерген әға чүгей. Қас рециркулятор бары маңны кеңетігер? Қас кабинет айы бейді рециркулятор бар. Олақан салаға өпсай алты рециркулятор. Оны қас кереге, тақсыға, лифт аттығар, дезинфекчируші маңдық ада бұрудың еп балдыр. Сөп, ұнтың бұтық қоға кәлдей? Бұл бұланы хореографическа салаға келді бейді. Бұл педагог бұт Николай, бір штатны өлі әтті ақпейді, хореограф. Маңды бұл аэробика, фитнес, үнкінен жертіналылар, олғанды жөндер болуын, қырады оғылар болуын. Бүгін оғылар өсі кәлеліктер болады? Аға, бүгін өсі кәлеліктер, кәлекті ақтар. Йога ме бар дұ, сірәкке әртшілілері балдыр? Балдыр, аға. Оны ме әйіға сайт нөңгі білсіктер? Сайт нөңгі білсіктер. Сайт да болын, инстаграм да болын. Сәп, салғы, неге
коворкин мастерской дарын көрөбөт. Бу билим анан бардахпын да коворкин центр да тиехпит, но ол коворкинга тиехпит иннине мен эхитни билигин вот ханга арылыбыт. Ол современный оборудование лах, вот компьютерный класс. Кебет. Кепсем кыратык. Бу компьютерный класс хетте компьютердах современный программалар установкаланын тураллар манна сүрүн ден фотошоп ого манна келен веренен сөп видеомонтаж веренер ону таханан тох пар вот инновационный вот IT программалары бу хоско келен багылган сөп бу курувакка хуруттары теме бор босхо улахан жоң мастер-класс өтті, хэн кыратык удамыр төлбүрдәк болар. Олох, кыржыз тағаны сайдар кейне бітті, үнкілі қады хөп, компьютер гэдэ жарықтыны қөп, кейне дэ көрі қөп, концерт көрі қөп, да, барда бары бітті. Кәлек қаранады бітті. Кәлек қаранады. Онны холы бұра, если вот графическая дизайннан урухи датаққа, то білейін бұл беге кәлен тұрабыт, урухи күруғы бар. Манна, икі саланын үлелер, по нетрадиционной технике день. Он, да. Он вот живопись маслом демба. Сэр. Ага, кирихай. Ага, дыравларын. Дыравларын. Жарык болатырады, да? Ага, жарык подробно бит. Ага. Бесен кирихайын атын солын кендене? Мен Анна Анатольевна Еремеева деймін. Бу рухуй кругогун тес салячтагы. Анын төлөнжө рахатта олору жүрөктөргүн агындаган агай болу бүгүн бастыгы урок болуп отурар бала. Ага, бастыгы урок бут нагынным. Мен хаттым бу билген кружок бар быйыл 2-3 тан такка огуртар бута. Ага. Олору жеке тебин да тебин. Олок келиңдер. Ага. Сеп атан аныкы колор те бу уругын тирестектер колор билим бары компьютерге олордылар бу дистанционно үйрөк алок компьютерге сыгырды дем мит бири тарап кетер айманы бүтти эн санага кадда инде педагог бүтмей син бир тон бу меха именно бу уругыга брем тардыр бремелерге түбөһөннөр битимсеп олар олин бу бастыкытта хаттис класскылы олок хыжаллар эбеһеден олок кадерлер олок кел бу келбетахтырына ашна олор наха хомой олор колбек келер олор ту идже келехтерине да бәйлерин кытта бәйлерин кытары краска гуаш акварель мен була бу классическая итугу беребинсе уругую основатын беребин живопись рисунок начо дечо короткинтен дого келен жертинен сеп болады келен жертинен сеп аха келех бит сеп үлөгөн стигини бар бут салгы бар бут эсеманды бега сарданы эн ис мастерское бар дейтинди самый же хайкаларга керен ардарга билеген тухалах надалах мастерскойга киренме үлөнү билсе хайын хаддана кимне галилдери кепсери онда бу главный специалист бут берек сынафонтовна лорор Күнінен. Берік Сентумхонтовна, жара үлі күні қайдақ сағаланнай? Үлі күні антын көқтақтық қағаланар. Бігі бары үс болан бұд бұл кабинет күлілі бұд. Нелейнені күйті олар ауыд? Күйтін олар ауыд. Қайдақ бұл қақты күлілі бұд? Бігі қан әдейлі аға манна оғыларға, онына ұлған жаңға, иіс күрхуаға, ойылыр жүйінер күрхуақ, онына илінен оңырар күрхуақтар боланлар. Ага, мына субботага өрөбүлгө улахан жаңга мастер-класстар болалар. Камсык кемегер же кайда көрүлөн аларды көтүп бу илинен тутан үлөлөр мастерской. Дин хакта анагата гынын баран беги зум деңе төгөлөрүнөн таламмыт көрдөмүт арас методикалары тоганын мыттан курхоктор бүтүн үйдө турдубут. Же билген эле көрсөрүгүт белем алар. Олох белем алар бит. Кас хастаг жан келен жаратын эктер неби бу? Бу кабинет кабалана 10-15 дылы ога кийен жаратын сөп. Сөп, аха, ситихине барабыт, мақтал кесенин салгы барабыт, Егор жа экскурсия бут битерет чугахата, бейхан номно, хайюя, петтер кирен эрелер бит, айтылар бутыгар, билеттер, аха, билеттер гиджа барар болбуттар. Сибидде қатылы бұд, көрәтшілер, Юрий Алексеевич Гагарин ата, жүгізгеда культура кенігер, қасылаққа еңгерілі бітей. Жа, онына манна тұрамыд, әппейте әтәбіт дұ? Әтекайын, білі манна тұрамыд. Аха, аха, тұқтара, қайылақ бұд, татылы ұттан Марина Гога Гуляева тақсы бұд.
Ага, татталуутан жара эппетин этенке уяккайын? Тыгэнча того сюз алтауан бир саллаққа. Ага, жамарияны эгірдалей бет. Бу икки билети бу бера бет. Ага, кәләңет ұлыққытын сөп. Уанна икке кейі болаңыт бейкене бетгер кәлән сыннянан барықытын сөп. Марияның кітта республика баралық тақтырын, жекускай корот алық тақтырын, ехе үрю кәтәғейт, аңы тағас, жа өсі бидді адрес бұдың қатылы қайын? Беге адрес бұд Можайского, Хүрбе 5. Қандық автоустыр жылары? Хүрбе, уан түет, оны құрдық. Сұруттарың беге құрғықтар бұтығар, үджін, келін, үйәрінін сайдың. Сегелі информацияны бұл құтын сөп официальный инстаграм страница бұтығар Гагарин культурный центр ден, оны сайт бұт бар, инстаграм бұтығар барта бар, телефон бар, әрің білсің бардың кепсеқ біт, көрсеқ біт. Сырданы өсі білді қатылық әңірі, бейхам анна театральный студия бар, ист мастерское бар, компьютерный зал бар, фотостудия бар, өсі түгі аттамадып? Бакалы аттаватыгыт, хореографияны аттаватыгыт, гитараны аттаватыгыт, портапианы бар. Өсі тұқ бары? Театральный студия деді бітті. Гитарыға қайдақ кімді өрініктірін сөбі? Састырдың қатшаға оқ. Кім бар кәлін өрінен сөп? Сөп, үләлерге, қамсырға жа, бәлі мүджағыт бары әдердіргіт, үләғатыгер сетейіні бағарабын бүйінгі экскурсияға бейіға береме болан кәфсәйкетер мақтында бұн сұрақ біттен. Онына күнді көрәтшілер біт, саната бұд бейі Можайской ұлысытығар бар, Можайской Хүрбе 5 ұлысыт, Можайской ұлысыт Хүрбе 5 нөмергер бар, жеттен культура онына анығы искусства кенеттен. Бұға эфирге тағысты бұд, күнді көрәтшілер манна келесіл жар боларын, өрі манна аң ағас. Бейі алғы барын көрекқа. Көр. Жара. Манна болағана бұ барыта 5-6 квадраттай метра еннақ тетінде. Еді олық атын кендерді ар олық кен. Олық атын кен, манна басты кәді әскеді түйемет. Көрек бұтын сөп, манна қасы тұғынан кепсем. Касатын ағын ол киоск бар, ол бұр маңында кейінеға келбеткеге билетін алар, чипсы, попкорн ұтағын ұлған. Сөп, күнді көріп.